Sumarið 1966 sigldi þetta myndarlega stálskipin Seyðisfjörð drekklaði síld. Þetta á mildum sumardegi stefnið klífur hafflötinn, straumaldan frá kjölfarinu eyðist og verður á ofurlitlu gjálfri í fjöruborðinu. Í fjörunni maður á játli, undir sömu sól og fjöllum og skipið en í allt öðrum tíma. Hann horfir út á þenn sama sjó sem skipið siglir 100 árum síðar. Kannski lítur hann svona út. Eða kannski svona. En hvort sem hann lítur svona út eða öðruvísi, horfir hann sömu augum út á sjóin og pappans og afi og langafi, því lífskjör hans og ævistritt alveg eins og þeirra. Hann að leita að einhverju til að hengja á öngul, hefur ekki komist á sjó í marga daga vegna beituleysis. Hann lítur ekki við fiskinum í flæðamálunum, þótt fjörður hans fyllist af síld svo til á hverju sumri og hausti og fyrir komið að síldin nudd í nefunu við fjörusteinana eða hlaup á land í hrönnum, lítur hann varla við henni. Veit ekki að síldin besta beita sem til handa þorskinum í djúpinu. Kann ekki að veiða síld, kann ekki að beita síld. Hann gengur beitulaus heim á leið, hokinn í hnjám og kýttur í herðum af aldalangri fátækt, umkomuleysi og kúgun, eins og pabbi og mamma, eins og afi og amma. Og hann hverfur inn í torfbæ sem líkist þessum, eða kannski þessum. Hann veit ekki að þessi fiskur sem liggur umhurðulaus í flæðamálunu á eftir að verða kallaður silfur hafsins, gullnáma, guðskjöf, auðsupspretta, gull Íslands. Hann veit ekki að hann sjálfur á eftir að verða beinni í baki, dugmeiri, bjartsýnni, glaðari og allt þessum fiski að þakka. Innan skamms mun þessi auðnulitli maður berast úr kyrrstæðum tíma liðinna alda inn í hraðflegustu umbrotatíð á Íslandi þegar fiskurinn í fjörunni fæddi af sér mestu atvinnuævintýri þjóðarinnar. Síldarævintýri miklu til sjós og lands. Hvernig byrjaði þetta? Hvernig stóð á því að þessi lítilsvirti smáfiskur umbreyttist í ævintýri sem urðu áður en lauk, lygilegri en nokkur lygisaga og þó sönn? Varla hafði átt sér uppsprettu í vesalum sjávarútvegi hér á Austfjörðum endur fyrir löngu þegar menn höfðu ekki einu sinni döngun í sig til þess að hengja þennan fisk á öngul. Nei, upphaf þessara miklu ævintýra má rekja til útlanda þar sem þessi silfurluti smáfiskur var svo mikið smetinn að sá sem ekki hefði heyrt hann hefði verið álitinn viti sínu fjær. Öldum saman var síldin mikill áhrifavaldur í Evrópu. Þegar vel veiddist var kátt í höllinni. Það var hægt að borga skuldir og fara í stríð. Og oft bjargaði síldin fátæklingum frá því að verða hungurmorða. Síldveiðar og síldarverslun áttu mikinn þátt í borgarmyndun í Evrópu. Sagt var að Amsterdam væri reist á síldarbeinum. Forfeður okkar stunduðu síldveiðar en hættu því þegar þau komu til Íslands. Það var auðveldar og kostnaðarminna að fást við aðra fiska. Ef Gunnar á Hlíðarenda hefði veitt síld hefði Hallgerður ekki látið stela ostinum og þá hefði Njálssaga líklega aldrei verið skrifuð. Hvað sem því líður var síld ekki veidd að gagni hér við land í nærfellt 1000 ár. Allan þann tíma sem síldarþjóðir urðu ríkar og voldugar af því að veiða og selja síld, sukku Íslendingar æ dýpra í niðurlægingu og vonleysi. En á fyrra helmingi 19. aldar fer að kveða við nýjan tón í íslensku þjóðlífi. Boðbera nýrra tíma stíga fram á sviðið, meðan þeirra maður sem veit betur en aðrir að frelsi og framferði verða að fylgjast að. Og árið 1859 gefur hann út litla fiskibók. Þar segir, síldin svo fisktegund sem á öllum öldum hefur verið svo mesta auðsupspretta fyrir löndin. En svona vaninn ríkur að því að síldveiði nú ekki tíðkuð enn á Íslandi, sökum vankunnátt og vanefna, þá halda menn hún sé einskis verð. Hugveikjur af þessu tagi skiluðu ekki árangur að heiti gæti, en þó menn farnir að veita síldinni meiri athygli en áður þegar leið fram á 19. öldina. En ekki vinur vor sem stóð hérna í fjörunni á Seyðisfirði árið 1867. Aftur á móti útgerðarmenn í þessum norska síldarbæ og mörgum öðrum farnir að líta síldina í firðinum hans hýru auga. Og vorið 1867 siglir fyrsti norski síldarleiðangurinn hingað inn í fjörðinn. Hér fá norðmenn sína fyrstu síld að heiti geti. Þeir koma tvíaldir næsta vor, flytja kampakáti til Noregs 2400 tunnur af fallir og feitri síld
sem selst fyrir geipiverð. Þar með fyrsta síldarævintýrið á Íslandi hafið, fjarðaveiðar Norðmanna. Allt sem sagt var síld við Ísland benti til að hægt var að hafa geysimikinn gróða ef heppni væri með. Á næstu árum gerðu norskir útgerðarmenn stór atlögur að síldinni. Á hverju vori létu skonnortur, brygg, jaktir, galegur og gufuskip úr Höfn frá Haugasundi, Bergen, Stafangri, Mandal og víðar og sigldu til Íslands. Flotinn stækkaði og gróðinn jókst. Allt á ferð og flugi í norsku síldarbæjunum. Það á að veiða meiri í dag en í gær, meiri í ár en í fyrra. Stærsta útgerðin hafði 18 skip í förum árið 1881. Það ár voru hvorki meira né minna en 187 skip viðriðin síldveiðarnar. Árið eftir 200 skip. Á hverju voru bjartsýnin og trúin á heppnina með í farteskinu. Sá sem ekki trúar á heppni hefur ekkert á síldveiðar að gera. Þar gildir aðeins eitt lögmál, vogun vinnur, vogun tapar. Síldarflotinn dreifist Austfirði þegar best gengur síldinu ausuð upp dag eftir dag. Hvert skipið á öðru lestað og heldur heim til Noregs með fullfermi af síldartunnum, frá Eskifirði, Reyðarfirði, Norðfirði og Mjóafirði en mest frá Seyðisfirði. Síldarstöðurnar verða flestar 33 og ná allt suður á Berufjörð. Búandkarlar og sjómenn stara kringlóttum augum og veiðimennina moka upp fiski sem engin helvita austfirðingur hefði litið við fram til þessa. Þeirra á meðal vinur vor. Hann fær vinnu í síldinni. Þar starf fyrir alla, karla og konur og vel borgað. Margar konur fá þá peninga í hendur í fyrsta skipti á ævinni. Gullnám fundin, segja menn, og þetta á þeim tímum þegar margir hafa misst trú á landið og Ameríkuferðir standa sem hæst. Sumir vinna fyrir farinu í síldinni alls óvitandi að síldveiðar Norðmanna voru fyrstu taktarnir í stórbrotinni framfarasögu. Aðrir hætta við að fara. Og hvaðanæva landinu kemur fólk til að vinna við þessa gullnámu. Menn kynnast mönnum og fjörður firði. Fram að þessu hefur almenningur annars staðar og ekkert vitað þessa afskekktu firði. Þeir voru óralangt frá öðrum landshlutum. Nú fóru menn að tala að fara austur á firði eins og ekkert væri sjálfsagðara. Síldarútgerð sem Norðmenn höfðu á þessum árum var kölluð nótalag. Við nótalagi var höfð skúta, 50-70 lestir og 3 nótabátar. Skipshöfnin var 16 til 18 menn. Veiðarfærið var kallað landnót. Nótinu var kastað úr nótabátunum utan síldartorfuna og síðan voru endarnir dregnir upp á land. Íslenska landnótasíldin var fljótlega eftirsótt vara. Helstu markaðslöndin voru Svíþjóð, Prússland og Danmörk. Þessi síld var jafn dyntótt og óútreiknanleg og frænka hennar í norsku fjörðunum. Stundum fylltust firðirnar af vaðandi síld og þá var ekki vand að finna hana. Annars var að róa og leita og ýmis ráð til að finna hana þar sem hún faldi sig. Málmþræði með lóði á endanum rennt út fyrir borðstokkinn, þegar síldartorfan synti á hann fannst titringur. Og með þessum fína sjókíki var hægt að sjá alla heima og geima neðansjávar svona hér bil. Þessi kíkir nú til húsa í sjómannasafninu á Eskifirði. Í öllum síldarfjörðunum voru reist sjóhús svipuð þessu. Í dag eru Níels, Otto, Sven og Helge ekki á sjó, ekki hinir heldur, það sunnudagur, stund milli stríða. Bátarnir vagga letilega í lognöldunni, nótin hangi til þerris og síldarfuglinn hefur tylt sér á vippuna fremst á bryggjusporðinu. Við göngum inn og einhver segir í þögninni á norsku auðvitað, gjörðu svo vel að fá þér sæti. Sjóhúsin voru smáhýsi en í sumum fjarðanna risu miklar byggingar. Þetta verslun og síldarstöð Friðriks Vatni á Reyðarfirði. Glæsilegt íbúðarhús hans lengst til hægri og hann sjálfur fyrir framan það. Norðmennirnir keyptu eða leigðu strandlóðir og sumir bændur efnuðust á því. Til dæmis fengu nær allar síldarútgerðirnar skika úr landi fjarðar í Seyðisfirði. Sumir Norðmannanna settu stað fyrir fullt og allt. Þegar Kristín í Ýmsland lætur úr höfn í Noregi ung stúlka, segir faðir hennar, vesalings Kristíni að þurfa að flytjast svona langt burt til Íslands sem svo hrjóstrugt og kalt. Hér situr hún áratugum síðar á Seyðisfirði hjá manni sínum, Torvald. Otto Vatni kvæntist íslenskri konu, Guðrúnu Jónsdóttur.
Hann átti eftir að móta athafnalíf á Austfjörðum meira en allir aðrir, umtalaður og dáður. Hús hans stendur enn á Seyðisfirði í breyttri mynd þó. Gamalt pakkhús minnir á þá daga þegar Seyðisfjörður rétt úr kútnum svo munaði, ekki síst fyrir tilverknað Ottós Vatne. Enda var Seyðisfjörður oft nefndur bær Ottós Vatne, var líflegastur allra bæja á landunum þessar mundir og hélt áfram að blómstra á næstu árum. Árið 1881 hreppa fyrstu skip frá Noregi storm og stórsjó, nístandi kuldi. Veturinn hafði frostið komist í 30 stig. Samfelldur ís með allri ströndinni. Skipin verða hverfa frá og komu þeirra inn á Austfirði senkar. Engan grunar að þetta forboði einhvers mesta kuldatímabils í manna minnum. Skipin halda áfram að flytja síldargulli til Noregs, 167.000 tunnur þetta ár. Skipin koma og fara, stundum heilsast í hafi og það virðist engin endir ætla að verða á þessu ævintýri. Endirinn samt ekki langt undan. Síldveiðar Normanna nær eingöngu bundnar við Austfirði fyrsta áratuginn, en á Norðurlandi mikill, langur, djúpur og veðursæll fjörður þar sem síldin hafði gert sig heimakomna í aldaraðir. Endur þar helstu uppeldisstöðvar íslensku síldarinnar. Þetta Eyjafjörður. Hér hafði tíminn silast áfram með sama gamla áralaginu öld fram af öld, en nú þeysir nýr tími inn fjörðin næstum eins og hendi sé veifað. Síldarstöðar reistar með ótrúlegum hraða, 30 til 80 skip á firðinum sumar eftir sumar, útlenskir menn allan fjörð. Ný og umskapandi viðhorf og athafnir breyta ásýnd tilverunar. En Eyfirðingar voru betur staddir en vinur vor forðum á Seyðisfirði. Þeir kunnu að beita síld, löngu á undan öðrum landsmönnum. Síldarbeitar var orðin algeng á Norðurlandi miðja öldina. Norrlendingar notuðu líka síldina handa búfénaði og jafnvel til matar og Akureyringar veitu smásíld í Innfirðinum og á Pollinum og hafa gert það fram til þessa dags. En Eyfirðingar höfðu hvorki fjármagn, skip, veiðarfærin í kunnáttu til stórtækra síldarútgerðar. Þeir voru þó fljótir að taka við sér og vildu vera með. Stofnuðu norskt-íslenskt síldarfélag og meir en það, þeir horfðu á norsku síldarstöðvarnar teygja sig út með allri vesturströndinni og hugsuðu sumir burt með þessa útlendinga. En ekkert stöðvar veiðar Normanna, ekki einu sinni hafís árið mikla 1882. Árið eftir veiða Normenn tæpar 65.000 tunnur í þessum eina síldarfirði Norðanlands. Í aflarhótum fjörðurinn eins og nornapottur, hróp, köll og skrækir manna og máva, kastað hér, kastað þar, róin lífróður kringum torfurnar, dregið, togað, æft, bölvað, hlegið. Allt á kafi síld. Og stundum mikil þröng skipa milli Hríseyjar og Vesturlandsins, skip við skip. Í Hrísey margar stöðvar. Norðmenn borga svokallaðan landslut, 4% af afla, til bænda sem eiga land að sjó þar sem þeir veiða. Á því verður hákarlajörundur í Hrísey og fleiri útvegsbændur stórefnamenn. Stórgróðinn kominn til Íslands. En þessi sælu gróðadagar fengu snöggan endi. 11. september árið 1884 lágu 60 til 70 skip á sundinu milli Hríseyjar og Árskógsstrandar. Það var logn og blíða en skyndilega varð himinninn kolsvartur og ofsaveður skall á. Tunnustaflar þeyttust hátt í loft upp, yfir 40 skip loskuðust þar af 37 norsk. Mörg rak á land og brotnuð í spón, nætur og brak úr nótabátum á rekjum allan fjörð og 3 norðmenn fórust. Þessi stýrisveif úr norsku skipi sem rak upp í Hrísey þennan mikla örlagadag. Þetta var upphafið að endinum. Við bættist verðfall á síldarafurðum í Evrópu, stormar og ógæfa eltu flotann frá ströndum Íslands með mannskaða og skipatjóni. Hvert hafísárið tók við að öðru með fimbulkulda. Síldveiðar Normanna fjöruðu út, þeir gáfust upp. En það voru til menn sem ekkert virtist bíta á. Ottó Vatne knúinn áfram af ástríðufullri athafnaþrá. Hann rekur verslun, stundar þorskveiðar á gufuskipum, heldur uppi áætlunarferðum milli hafna innanlands og til útlanda, reisir vita, byggir brýr, hvetur menn til dáða. Hann var nákvæmlega einn þeirra manna sem þjóðin þarnaðist mest á þessum tíma. Síldin hafði fært henni þennan mann. Og síldin olli stórkostlegum umskiptum í lífi þessa fólks. Í síldinni gat það haft ævintýralegar tekjur þegar vel aflaðist. Því óx kjarkur, það eigði von og nýja möguleika. Íslendingar vöknuðu til dáða vegna athafna Norðmanna og samskipta við þá.
Þar með var lagður grunnur að fyrsta framfaraskeið á Íslandi eftir aldalanga niðurlægingu. Þegar vinur vor var á gangi í fjörunni á Seyðisfirði lét hann síldina liggja. Nú tekur hann hana upp og beitir henni. Það hefur orðið bylting í líf hans. Og það verður líka bylting í þorskveiðunum. Þegar Norðmenn eru farnir veiða Austfirðingar síld til beitu og 100 manna sækja þangað vertíðir. Og þegar íshúsin koma til sögunar er hægt að frysta síldina til beitu. Þorskurinn rennur á síldarbeituna og aflinn margfaldast allt land. Síldarbeitan verður undirstaða blómaskeiðs þilskipaútgerðarinnar. Síldin hefur fengið uppreisn æru og mátti kannski ekki seinna vera. Síldin er nú orðin svo þýðingarmikil sem beita að síldveiðarnar hafa unnið sér fastan sess í atvinnulífinu og það sem meira er, það eru orðnar innlend atvinnugrein. Norðmenn eru farnir. Á fyrsta ári 20. aldarinnar er síldin hamslaus og vaðandi hérna upp í fjörusteinum í Eyjafirðinum. Og Eyfirðingar kampakátir yfir því að sitja nú einir að síldinni. Engan grunar hvílík umskipti er í nánd. Veiðarfæri sem Hollendingar og Skotar höfðu notað langan aldur kom nú til sögunar hér við land og gerði landnótaveiðarnar úreltar. Þetta voru reknet. Með þeim var hægt að veiða síld út á rúmsjó. Norðmenn gerðu fyrstu tilraun með þennan veiðiskap hér við land skömmu fyrir aldamótin. Á því sama ári lét Tryggvi Gunnarsson reyna reknetaveiðar á Faxaflóa og vissi hvorugur af öðrum. Veiðarnar gengur svo vel að Tryggvi stofnaði reknetafélag sem hafði tilskipið Kristján til veiðanna. Þetta var auðvitað merkur áfangi, en hann markaði ekki tímamót. Það gerði hins vegar síldarfarmur úr norsku reknetaskipi sem landað var í tíðendalitlum og afskekktum smáfirði. Þar átti frægasti síldarbær í heimi eftir að rísa. Sigluneshjákarlinn hafði verið frægur fyrir gæði öldum saman, en Siglufjörður var hvorki í máli manna þegar rætt var síldveiðar né framfarir. Í byrjun maí 1903 verða þau stórfurðulegu tíðindi að norskt seglskip hlaði timbri stefnir inn fjörðinn. Það á að smíða síldarbryggju, söltunarstöð og birgðahús á Siglufirði. Veiða síldina í reknet út á rúmsjó. Þau eru bundin í trossu og látin reka, síldin festist í möskunum. Ekkert viti að sigla með aflann alla leiðin á Eyjafjörð. Aftur á móti örstutt að fara inn á Siglufjörð og þar er afbragðshöfn. Siglfirðingar eru grallaralausir. Enginn hefur heyrt getið þetta veiðarfæri. En það er ekki að villast, Norðmenn eru aftur mættir til leiks. Síldarævintýrið er komið til Siglufjarðar allt í einu og formálalaust eins og á Austfjörðum forðum. Fyrsti síldarfarmurinn kemur sumarið og síldarplanið verður til. Er síldarævintýri frá síðustu áratugum liðinnar aldar að endurtaka sig? Nei, ekkert endurtekur sig. Allt er nýtt með einhverjum hætti. Árið eftir að fyrstu reknetasíldin er landað á Siglufirði kemur enn nýtt veiðafæri til sögunar og hraðar atburðum allan helming. Þetta er nýr síldartími, hann líður ekki, hann þýtur. Á næstu áratugum umskapar hann ekki aðeins allt á Siglufirði, hann hefur áhrif á allt þjóðlífið í deiglu þar sem ný framtíð er að vera til handa þjóðinni, framtíð sem er hennar eigin og engra annarra. En fyrst sinn er leikið undir á norsku í síldarlífinu. Þetta nýja veiðarfæri nefnist herpinót en þó algengar að kalla það snurpunót. Það var upprunnið í Ameríku og veiðimöguleikar þess svo miklir að öll fyrri síldveiðitækni bliknar og hverfur í skugga gamals tíma. Oft höfðu sjómenn séð geysistórar síldatorfur vaða í yfirborði sjávar úti fyrir Norðurlandi. Svartan sjó af síld eins og síðar var sagt. Ekkert veiðarfæri var þá þekkt sem gæti byrt síldatorfur inni út á opnu hafi. En nú var þetta veiðarfæri komið. Þar með hófst síldveiðibyltingin mikla á Íslandi. Svona var Eyrin á Siglufirði þegar Norðmenn komu. Ekki löngu áður hafði nývígður prestur til Hvanneyraprestakals stigið á land á Eyrinni. Þegar hann klöngrast heim í myrkri og kafaldi, hugsar hann, þetta er fyrsta kvöldið mitt á Siglufirði. Hvernig skyldi það síðasta verða? Engin stórtíðindi í augsýn, ó nei. En 1916 er Eyrin orðin svona.
Og árið 1918 teiknar sér að Bjarni kort sem sýnir byggð á þessari sömu eyri með 50 ára millibili. Takið eftir öllum síldarbryggjunum. Og svona að litast á eyrinni árið 1924. Engin bær á Íslandi hefur þotið upp með slíkum hraða, kannski ekki í öllum heiminum, nema þar sem gull er grafið úr jörðu. En þessi þróun hafði ekki verið jafnt gullin og myndirnar gefa til kynna. Í byrjun heimsstyrjaldarinnar fyrri voru Íslendingar orðnir atkvæðamiklir síldarsættingar. Styrjöldin hafði mjög óheppilega áhrif á síldarverkun þeirra. Síldarmiðin á Norðursjó lokuðust að mestu vegna stríðsins, eftirspurn eftir saltsíld jókst gífurlega og hamslaus gróðakvöld tók völdin í íslenska síldarútveginu. Síldinni var ausuð upp sem aldrei fyrr. Framleiðslan var næstum 3 sinnum meir en hafði verið rétt fyrir stríð. Söluverði stórhækkaði. Ríkissjóður fékk í sinn hlut miklar fúlgur í skatta og tolla enda ráðamenn ófeimnir að leggja skatt á þennan nýja atvinnuveg. Útflutningur og síldarsala var nú líka komin í hendur Íslendinga sjálfra en áður hefðu Norðmenn séð þau mála mestu. Allir vildu gera út á síld. Alls konar hallariskoppum var ýtt á flot til þess að ausa upp úr gullnáminni. Menn sem aldrei höfðu nálægt fiskveiðum komið, keyptu skip og gerðu út á lotterí í sjóinn. Hvert haffært fley æddi út á síldarminni. Varla var nokkur síld svo léleg að hún væri ekki söltuð, þótt hún væri svo meir að hún tyldi varla saman í höndunum á síldarstúlkunum. Niður í tunnurnar fór hún og hún seldist. Óprúttni og vörusvik réðu ferðinni. Síldargróðin á fyrstu árum styrjaldarinnar var óheyrilegur. Sumir urðu margfaldir milljónerar á 1 eða 2 sumrum. Og þetta var á þeim árum þegar hugtakið milljóneri hafði merkingu. Árið 1916 var metafla ár og margfald sölumetsár. Árið eftir stríð var auglýst grimmt eftir vinnuafli á síldarplönin og mikið saltað. En þá snar féll verðið. Spilaborgin hrundi með braki og brestum. Ástæðan var einföld, síldveiðar voru aftur hafnar í Norðursjó og markaðurinn yfirfylltist. Íslenska síldin sem hafði verið verkuð og flutt til útlanda með ærnum tilkostnaði seldist fyrir smánar verð eða grotnaði niður á hafnarbökkum erlendis. Sama gilt næsta ár. Þetta var kallað krakkið. Fjöldi síldarútvegsmanna fór á hausinn, verkafólk stóð uppi með 2 hendur tómar, eignir tengdar síldarútveginum gengu kaupum og sölum fyrir sáralítið verð. En það var haldið áfram að verka síld. Henni var fleygt inn á markaðinn eftirlitslaust og vöruvöndun engin. Hvert árið eða öðru grotnuðu óseldar birgðir niður á hafnarbökkum í Kaupmannahöfn eða fúlnuðu í saggafullum rottukjöllurum þessara fögru borgar. Í öðrum síldarlöndum stóðu síldveiðarnar á aldagömlum grunni, virðulegur og velskipulegur atvinnuvegur. Þessi útkoma jók ekki vinsældir íslenska síldarútvegsins. Bændur höfðu lengi haft horn í síðans. Áður höfðu haft nóg af kaupafólki, nú flykktist það í síldina þar sem það gat haft margfalt hærri laun. Þar með losnaði þau tök sem bændastéttin hafði haft á verkafólki frá alda öðli í skjóli laga og hefða. Hún gat ekki lengur skammtað vinnuhjúum laun og kjör eftir geðþótta. Með aukinni tilskipaútgerð varð bylting í þjóðfélagsháttum. Fólk flykktist til sjávarsíðunnar vegna gífurlegra framfara í sjávarútvegi og stóraukinna atvinnu- og tekjumöguleika. Togarútgerðin hraðaði enn frekar þessari þróun. Í sjóinn var allt á ferð og flugi, þar eigði alþýðufólk jafnt sem athafnamenn nýja og spennandi möguleika. Í sveitunum stóð allt í stað. Síldin var í fararbroddi nýrra atvinnuhátta og mannlífs. Íhaldssamasti hluti þjóðarinnar kallaði síldarfólkið landshornafólk og ruslaralýð og illramdastur allra staða var Siglufjörður. Undir réri andúð á nýjum atvinnuháttum og mannlífi sem sagt var frjálslegra en annar staðar. Slíkt var saknæmt í augum afturhaldsins, ekki síst þegar konur átti í hlut.
En það var sama hvernig hamast var gegn síldinni. Hún hélt áfram að berast á land og umskapa allt í sína eigin mynd eins og sá einn getur sem valdið hefur. Og þótt hún léki ýmsa grátt einn daginn voru þau búin að gleyma því hinn daginn og stigu dansið við hana jafnvel enn ákafari en áður. Leið og bátur var búinn að melda sig, hlupu ræsarar bæinn og létu síldarstúlkurnar vita. Skipti þá engu hvort var nótt eða dagur. Og hann kom heim og lamdi á gluggana hjá manni. Eða kallaði upp í gluggan og sagði síld, síld. Og þá var spretturum fram á rúminu og maður gaf sér stundum ekki tíma þess að fá sér nokkur skapaðan hlut, maður bara flýtti sér í fötin á stað til þess að vera komin nógu snemma og að geta byrja bara í kvelli. Maður stalst í að byrja svona ein og eina síld svona áður en að kalla að byrja. Áður en varir hafnasvæðið orðið yfir að líta eins og lífið eigi sjálft sig að leysa, allt á hreyfingu, hróp og köll. Stúlkurnar hamast við að kverka og raða síldunum í tunnurnar og sumar þeirra eru dálítið stuttar í annan endan. Ég var 11 ára gömul. Ég var svo lág að það þurfti að standa á hlemmum. Það var teknir sundur hlemmar og nældi saman og ég stóð á því við tunnuna. Og mamma mín lagði niður fyrst og svo tók ég við. 8, 9, 10 ára. Þá fór maður að fara í síld með mömmu og skera eða leggja niður þegar var komið svona upp í halva tunnu. Og svo fekk maður að vinna við að velta tunnum, tómum tunnum. Fyrir 10 á tíman og svo hækkaði þetta svona hægt og bítandi með aldrinum. 15 aura, 20 aura, 25 á tíman. Þótti ljómandi gott, sko. 25 voru 5 karamellur. Síldveiðarnar rétt úr kútnum. Alþingi hefði sett lög árið 1922 sem bönnuðu útlendingu fiskveiðar í landhelgi og vinnslu afla í landi. Svona var umhorfs á Siglufirði miðjan 4. áratuginn og búið að bola Norðmönnum burt. Tunnuhlaðar á öllum plönum eins og mexikanski píramítar. Tunnuskipin hafa komið hvert af öðru fyrir vertíðina. Þetta í miðri kreppunni, flest sveitarfélög í kalda koli og margir svelta. En síldarvinnslan blómstrar á Siglufirði. Mörg hundruð manns koma þangað í atvinnuleit. Í aflahrótum hamast á öllum síldarplönum, ekki bara hér og nú, heldur alltaf og allstaðar. Á öllum síldarplönum allra tíma og allra staða. Allt knúið til hins ítrasta, að duga eða drepast. Meiri síld, meiri peninga. Síldarstúlkurnar eru miðpunturinn á planinu sem allt snýst Taka tunnu, tóma tunnu, vantar salt, kalla þær, og standa hálfu og heilu sólarhringana við síldarkassana. Þetta var þræla vinna bara. Því það fékk enginn að fara í mat og kaffi fyrst árin. Svo verkalýðsfélagið gekk fram í því að væri útbúið matatími og kaffitími. Það þótti okkur alveg lússus eftir það. Þetta var náttúrulega alveg þræla vinna fyrir síld. Það fyrir hver einasta síldakona sammála mér með. Og ég man eftir einu sinni þá voru 2 unglingsstúlkur, þær voru svo þreyttar. Einu var bara það leið yfir hana, það var þetta bera hann út. Þetta var tíðarandinn, það þekktist ekkert annað í þá daga. Og það lifðu allir og hrærðist eftir því. Maður fékk ekki greipharnar. Maður hafði enga nema bara tuskuvettlinga. Það var ekki tilkomið gúmmivettlinga fyrsta árin. Og þá fékk maður sár bara í alla greipharnar. Það blæddi úr þessu. En þetta aftur að mann ekkert. Maður fór samt og það logaði upp á manna hendurna þegar maður fór hon í pækilinn. Vinna við þetta var mjög eftirsótt. Hún gaf nokkuð mikið. Þetta var mest ákveðisvinna, mikið sótt að koma úlingum í vinnuna og ef maður ætlaði að gefa henni frí og senda þá heim, þá bara komið foreldrar og skammuðu mann fyrir það að vilja ekki hafa fólkið sem lengst í vinnu. Ég tók það ráð upp því ég var með svona 12
13 ára gamla gutta, mjög duglega, að vefja þá inn í strega og láta þá sofa í staflanum undir tunnunum. Svona svolítið stund til þess að hressa það. Einu sinni voru þetta peningar eða jafngildi peninga. Þetta eru tunnumerki, líka kölluð síldarmerki. Hvert merki þýðir eina saltaða tunnu. Þau voru sett í stífvél síldarstúlknanna. Að lokinni söltun hvolfdu þær úr stífvélinu og þá kom í ljós hvað þær höfðu saltað margar tunnur. Síldarstúlkan, já. Hún stendur yfir síldartunnunni, brosandi, falleg og ung, umvafin draumum ævintýralíf, peninga og ást. Það er ein hlið veruleikans. Hin er þessi. Konur á öllum aldri í miskunnarlausri hversdagssönn síldarplansins sem keppast við og keppa hver við aðra. Það var ansi mikið keppni. Það var metnaður sem fá að vita hvað mikið þessi væri búin að fá merki og hver væri fljótust og svona. Konurnar sem unnu í ákveðu sinni við að salta síldina, þær gáfu hver annar á horni og horfðu á hvað kom mikið í bjóðið, því að keppnin á milli þeirra var ekki minna heldur en önnur samkeppni. Samkeppnin var alveg gífurleg, skemmtileg og gífurleg. Og ef það var einhver latur maður á planinu, þá var hanskalýsi látin í það að keyra frá stúlkunum. Þá þurftur ekkert að hugsa að reka á eftir honum, því þær gerðu það. Þær gengu eftir því að tunna væri tekin ef það búið salt í hana. Og allt í kringum síldarstúlkuna frægu, sem var ekki bara falleg og ung, heldur líka miðaldra og roskin, var slor og blóð og slepjulegur og grútarfúll sjór gjálfrandi við bryggjurnar. Nú horfum við í bláan sjó og verður á að spyrja, var þetta einhver tíma til? Fortíðin svarar okkur í skipsflaki inni í firðinum. Þetta var norskt skip sem strandaði hér á síldartíma. Það minnir á reiðalausu seglskipsskrokkana, barkana sem norðmenn slefuðu hingað á vorin, hlöðnum salti, tunnum, kolum og fleiru. Þessi skrokkar slitnuðu upp á vetrum og rak á land víðsvegar fjörðin. En leið og við lítum heim að bænum hverfur okkur fortíðin á ný. Þá er eins og hér hafa aldrei verið til annað en nútími og aldrei neitt síldarskip siglt inn þennan fjörð. En fortíðin í þessum bæ er nær nútímanum en við höldum. Á húsvegg er mynd eftir barn, maður og síld. Betur verður kjarni síldarlífsins ekki tjáður. Og þegar við göngum niður á hrörlega síldarbryggju er það dálítið sporbrautarbútur. Við ýtum gömlum síldarvagni eftir sporbrautinni og erum óðara komnir inn í fortíðina. Hér er síldarplanið aftur komið. Við drögumst að því eins og segli. Á þessum tíma hefur vagnin okkar forframast og búið að byggja síldarkassa ofan á hann. Lengi vel var síldin alltaf kverkuð með þessu verkfæri, kverktönginni. En árið 1930 var byrjað að hausgera og slódraga síldina. Úrgangurinn fór beint undir fætur stúlknanna. Það var svo mikið skítur á eða mikið slor og hausar að það var bara að renna stundum onni í stífilinn okkar. Seinna var smíðaður vatnsstokkur sem skorið var á. Slorið rann burt með vatninu. Á 4. áratugnum var vöruvöndun orðin miklu meir en áður. Opinbert síldarmat var löglegt í 1938.
Fulltrúar kaupenda voru líka allstaðar nálægir og fylgdustu vel með, fínni menn en aðrir og fluttu stundum fín húsgögn með sér frá útlöndum. Frá því miðjan 4. áratuginn fram að heimsstyrjöldinni síðari var síldveiði geysimikil og meðalsöltun á ári 200.000 tunnur. Mest grófsöltusíld og kryddsíld en einnig léttverkusíld. En stundum voru gerða tilraunir með annars konar framleiðslu. Hér verið að flaka síld árið 1934. Þrátt fyrir nokkur skemmtileg frávik í framleiðslu breyttust vinnubrögð síldarplansins í höfuðatriðum lítið sem ekkert í áranna rás langt fram yfir miðja öldina. Að því óglemdu að fyrstu síldarstúlkurnar máttu krjúpa í slorun við síldarbingina, engir síldarkassar komnir. Rauðátan í innyflum síldarinnar át sig gegnum húðina á höndum og hnjám. Átusár voru fylgifiskur stúlknanna þar til gúmívettlingarnir komu. Stundum kom ígerð í sárin, sogaðabólga og jafnvel blóðeitrun. Og það var engin töfra sæla að standa látlaust í ískaldri næturnebju og slagviðrist rigningu við síldarkassan, slorug og gegnblaut með eldsárar hendur. En síldin varð að fara ofan í tunnurnar, á því valt lífsafkoman og stundum stór hluti lífsafkomu þjóðarinnar sjálfrar. Í hverri tunnu eru 250 til 300 síldar 100 kíló. Á hverju hausti voru stærðarskip lestu þessu harðsótta síldargulli. En stundum var eins og sá veruleiki sem áþreifanlegur hefði vikið set og fegurðin sjálf sem líka veruleiki hefði sest að í stund milli stríða. Á síldarminjasafninu á Siglufirði að finna margt sem var á síldarplaninu fyrr á tíð. Botnamerki til þess að merkja tunnubotna, skreita veggina, margbreytileg skilyrði og bera síldarstöðunum á Siglufirði vitni. Þær urðu flestar 23. Þau bera líka vitni mönnunum sem áratugum saman settu mörk sín á síldarútveginn. Þetta var merki síldarstöðar Óskars Halldórssonar. Þetta Ásgeirs Péturssonar sem var einn af brautryðjendum síldarútvegsins. Þetta var merki Skafta Stefánssonar á Nöf. Og þetta var merki Ólu Týnes sem var einn af norsku brautryðjendunum en settist að á Siglufirði fyrir fullt og allt. Tjaldið fellur og við erum aftur stödd á Siglufirði sumarið 1991. Sólskin og hiti, angan í lofti. Skammt frá okkur stendur braggi Óli Týnes, eða brakki eins og Siglfirðingar segja, og ber í flakið á norska skipinu. Ekki langt frá Róaldsbrakki sem seinna varð Ísfirðingabrakki. Þar verður síldarminjasafnið til húsa í framtíðinni. Maður dansaði þar. Þeir dansa á klossunum og aðstífulum allir mögulegu. Maður fór þangað. Þar misti ég hælinn undan skónum mínum. Sumir fóru á ball beint, fóru hlaupu heim og kvenfólk líka, hlaup heim og höfðu fattaskipti, fóru á ball. Og svo voru sótt kannski eftir, verið búin að vera hálftíma og klukkutíma á ballinu, þá kom síld eftir. Svo þetta var eilíf törn, síld, drykja og dans. Ég dansaði í heila viku upp á hvert einasta kvöld. Þá var nú gleði og geislandi hlátur sem bergmálar enn. Þá voru sorgir og saknaðar grátur sem bergmálar enn. Það voru margir fallegir strákar, maður var dauðskotinn alveg upp í haus. Hún var til, þessi síldarrómantík. Þetta maður gaf konu auga og kona manni auga. Jú, sem betur fer, þá kunni fólk að elskast hérna einhver sér að vinna. Og það liggur í augum uppi að hér hafa skapast ábyggilega þau fyrstu kynni sem urðu til langframa. Menn hjálpuðu síldarstúlkunum að salta í tunnu og kynntust þeim á plönunum og þá kannski var betra að komast í snertingum við þeir á næsta dansleik
og vissulega kom fyrir að einn og einn kom seint til skips. Ég náði minn mann á síldarskipi. Mér líka engi hérna. Ég tók hann á síldarskipi. Síldarsjómennirnir eru allstaða nálægir og í landlegum fyllir flotinn fjörðinn. Þá líf í tuskunum. Sjómönnum þótti á Siglufjörð farandir síldinni landað var. Ekki spurningum öllum þó svarandi það. Svo koma sunnudagar og sumir fara í kirkju og ekki síld að sjá í svip nokkurs manns. Það breytir ekki því að þetta frægasti síldarbær í heimi, kallaður Fiskernes Eldorado. Svona postkort með myndum frá síldarlífinu berast allan heim, kannski meira að segja alla leið til Kína. Þá voru sorgir og saknaðar grátur sem bergmálar enn. Ánægðir til hafs úr höfn. En Siglufjörður var ekki eini síldarstaðurinn þótt hann væri þeirra frægastur. Í gamla síldarfirðinum Eyjafirði urðu þegar tímalíðu fram margir söltunarstaðir. Áratugum saman gekk Akureyri næst Siglufirði í síldarsöltun og oft var mikið saltað á Oddeyrinni eins og fyrr á tíð þegar norðmenn börðu hér allan sjó á landnótaveiðum. Í Jötunheimum var mikið saltað á fyrstu áratugum aldarinnar, sömuleiðis á Dagverareyri. Hrísey var söltunarstaður frá fornu fari og þar var oft mikið saltað. Þar þótti mannlífið svo fjörugt í síldinni að þegar stúlkan okkur var spurð hvort hún væri gift, svaraði hún: Nei, ég er ekki gift en ég hef verið í Hrísey. Á síldarárunum lá oft mikill skipafloti á sundinu milli eyjarinnar og lands þar sem norski síldarflotin hafði fengið að kenna á því haustið 1874. Ekki langt undan Dalvík, þar var hafnleysa en samt ekki annað að sjá árið 1934 en þar sé komin síldarbryggja. Dalvík átti eftir að verða frægur söltunarstaður. Síðar bættist Ólafsfjörður í hópinn. Það þótti líka gott að koma til Húsavíkur með drekkhlaði skip. Allir þessi staðir báru einkenni síldarlífsins þótt í minna mæli væri en á Siglufirði. Austast á Norðurlandi var mjög öflugur síldarstaður. Þessi staður átti eftir að setja mörk sín á síldarárin. Allstaðar þar sem síldin kom að gagni varð hún hin eina sanna prímadonna sem tældi og töfraði. Í hverju lágu þessi töfrar? Já, það hafði verið bara strákarnir, gerðu miklu lukkun og peningarnir. Maður sá engan pening nema bara þarna yfir sumarið. Maður hafði enga vinnu yfir allan veturinn. Hjá aðkomufólkinu var þetta ævintýri og það var dálítið gaman að fylgjast með því stundum að sjá þetta fólk koma þarna með svona eins konar blik í augum og kippi í taugakerfinu, Siglufjarðar, og eftir svo kannski hálfan mánuð eða 3 vikur þá var þetta allt saman horfið og þá var ekkert nema stritið sem það sá. Það var svo einkennilegt, þó þetta væri svona erfitt, þá var þetta samt gaman. Það var ýmislegt í kringum þetta. Það var bara lífið í kringum mann og spennan og fjörið við þó maður væri svoleiðis að drepast í því að salta maður var svo þreyttur þá fannst maður þetta alltaf jafn gaman. Hún var slorugur upp fyrir haus sem maður var, að þá fannst maður þetta alltaf jafn gaman. Alltaf var maður spenntur, maður hlakkaði til alltaf á vorin. Þegar maður heyrði að skipin væri að koma utan fjörðinn. Ég var búið spennt fyrir síldinni. Svo var það bara ekkert annað en það að þegar bátur var búinn að melda sig og það var bara eins og skvett bensín í eld. Það var bara allt á fullu, beikararnir að huga tunnunum og stúlkurnar að vera vissur að allt væri á sínu stað og það var bara eins og skvett bensín í eld. Það bara breyttist allur bærinn. Hann var allur lifandi og þetta var einhvern veginn svona, það var alveg jafnt háir sem lágir eins og það stendur. Þetta var óborganlegu tími.
Alveg óborganlegur tími. Þetta var bara svo gaman allt í kringum þetta. Þegar sól hækkar á lofti kviknar líf í hafdjúpunum og dýrrin dý farfiskanna kemur í sjóinn. Því það eru farfiskar í djúpunu eins og farfuglar á landi. Norðurlandssíldin var einn farfiskanna. Síldarfólkið upplifði oft dulúðarfulla fegurð sumarnæturinnar leið og það saltaði síldina. Það talar langa, lygna daga þegar það upplifði bæði sólarupprás og sólsetur á sama vinnudeginum, ekki aðeins einn vinnudag heldur stundum marga í röð. Upp úr járnhörðum þrældómi, svefnleysi og langþreytu síldarlífsins risu heillandi andartök. Við getum auðvitað sagt með steinrunnu og einsýnu raunsæi, þetta var ekki annað en þrældómur, slor og skítur. Þá erum við sú manngerð sem aðeins sér gráa fjallið í veruleikanum. En fjallið er líka blátt og bláa fjallið er ekki minni veruleiki en hitt fjallið.